Cass continuait de parcourir le fichier. D'abord sans comprendre, puis sans pouvoir s'arrêter. Un rapport, des transcriptions, des observations psychologiques, des recommandations éducatives, des notes sur Hiraya. Son cœur manqua un battement. Il ne s'agissait pas d'un document médical. C'était un programme. Une stratégie. Serena, tout portait sa signature, sa froideur, sa minutie. Et surtout, cette manière qu'elle avait toujours eue de prétendre faire le bien en détruisant sans ciller. Ce qu'elle découvrait la fit vaciller. Hiraya avait été éduquée dans l'idée que Cass était dangereuse. Instable. Une mère absente par égoïsme, une menace potentielle pour l'équilibre émotionnel d'un enfant si prometteur. Tout avait été savamment construit. Chaque absence de Cass transformée en abandon. Chaque silence interprété comme du rejet. Mais ce qui la brisa vraiment, ce fut de lire ces mots. Hiraya exprime de la gratitude envers Serena, qu'elle considère comme sa véritable protectrice. La nausée la prit. Pas seulement de ce que Serena avait fait, mais de la manière dont elle s'était fait passer pour une sauveuse. Elle avait offert un travail à Cass, un poste qui nécessitait des sauts spatiaux réguliers. Un moyen de survivre à sa maladie rare. Serena avait juré que c'était en mémoire d'Elias. Pour Hiraya. Pour lui laisser une mère. Mais tout n'était qu'un mensonge. Les missions n'avaient jamais été pour aider Cass. Elles avaient été conçues pour l'éloigner. Pour l'isoler. Pour qu'Hiraya oublie son visage, sa voix, son amour. Le travail, les années dans le vide, les silences prolongés. Ce n'était pas un sacrifice. C'était une mise à l'écart. Serena n'avait pas seulement volé sa fille. Elle lui avait aussi volé l'image qu'Hiraya se faisait de sa propre mère. Cass sentit quelque chose se briser en elle. Lentement. Silencieusement. Comme une digue trop longtemps fissurée. Elle ne pleura pas. Elle n'en avait plus la force. Seulement une rage glacée, ancienne, qui remontait lentement. Elle se leva. Plus seule que jamais. Mais désormais, elle savait. Et elle ne pardonnerait pas.